lalat. Hah? Kayu ini kan? Sudah. Hah? Tokong semua tapi sebagian belum kami tebang di pulau. Lewat sana dulu. Tali. Pergi orang tua. Apa? Di sini saja. Baru mau di mana lagi? Oh iya, langsung sudah dong. Sudah satu kali. Tunggu kok memang. Masih ada lagi kah? Apa solar? Kalau saya bantal ini pakai kancu ini. Ini bantal ajaib itu. Bersih sekali gua bantal. Mau bantal solar pakai mobil kagak? Tiga itu. Don 2. Oh iya sudah. Boleh, boleh. Tunggu. Supu. Balik dulu. Angkat tes. Balik dulu. Oh, bila kunci pengaman hamba. Lepas ini. Gimana? Hah? Itu di sini. Apa itu? Pesan mana? Mau pulang? Ntar lewat sini saja bagus bagus. Iya. Jalan masjid. Ini itu jalan. Ini dealer. Lurus-lurus saja. Orang yang lebih tahu daripada itu. Kita tahu kita semua orang yang lebih tahu. Aneh juga.